Lisaks klaveriosakonna parim õpilase tiitlile võib Lea tituleerida ka niinimetatud paukesinejaks ehk varnast võtteesinejaks, mis tähendab valmisolekut vajadusel kohe lavale minna. Ainuüksi viimasel õppeaastal on ta sellistel kontsertidel kooli esitanud üle 10 korral. Samuti võiks Lea vaheta kuninganna tiitlit, kuna valitseb ka pillide kuningat orelit. Esitusele tuleb vene helilooja Sergei Rahmaninovi teise klaverikontserti.